Si os queréis silenciar, por favor, ahora mismo para empezar, no hay problema. Buenas tardes, soy Mónica. Entonces, ya me conocéis la mayoría. Ahora tenemos en el equipo de almacén a Aida, que si aprovecho de las que no conozcáis, ya os la presento. Aida es fisio y cuando nos contó que un poco su especialidad era lo del bruxismo, claro, pues a mí sí que sabemos que hay mucha gente que tiene bruxismo. Entonces, nadie mejor que ella lo puede explicar y nadie mejor que ella puede explicar que hay tratamientos para eso a mayores de las férulas, ¿no? Que te dan de descarga. Entonces, nada, os dejo con ella, va a ser breve y luego habrá un tiempo de preguntas al final. Entonces, ahora mismo estaremos grabando esta primera parte y luego la subiremos a YouTube. La segunda parte, bueno, pues un poco lo que queráis, si alguien no quiere ser grabado, lo dice y punto. Espera, que había alguien ahora así como para... ¿Tú viste? Ah, vale, ya está admitido, Noemi. Vale, ya quedas de coanfitriona, Aida, y entonces cualquier persona que entre o así, Sí. la conectas. Nada más que decir yo, más que, bueno, ahí tenéis a Aida y eso, aprender mucho. Adelante, Aida. Vale, hola chicas, para las que no me conocéis, soy Aida, la fisio de almacén. Estoy especializada en terapia manual y una de las formaciones que tengo es de bruxismo. Entonces, una de nuestras labores de la fisioterapia es la divulgación y la educación del paciente también. Entonces, aprovechando que ahora estamos todos online, que estamos medio confinados, pues me gustó la idea de hacer esta charla para que como pacientes podáis conocer un poquito más el bruxismo, podáis entender qué causas tiene, cómo afecta a nuestro cuerpo y qué tipo de tratamientos o qué diferentes tratamientos tenemos del bruxismo. Entonces es una charla pequeñita, ¿vale? Simplemente quiero que tengáis un poco unas nociones básicas, entender qué es, los tipos y los tratamientos, y luego ya las preguntas que queráis hacerme, bien recibidas, e intentaré resolverlas todas. Vale, os voy a compartir la pantalla. Ahí. Vale. Para empezar con el PowerPoint. Se carga. Ahí está. Ahí está. Vale. A ver así. Vale. Entonces, ¿cómo voy a dividir esta pequeña charla? Por lo que os he dicho, en un primer momento veremos lo que es, los tipos de bruxismo que hay. Luego, la siguiente parte es las causas y las teorías de por qué se produce el bruxismo. Hay diferentes causas, ya veréis, aunque hay una que prevalece sobre las otras. ¿Qué efectos tiene sobre nuestro cuerpo? Algunas que lo sufrís conoceréis algunos, otras otros, no afecta a todo el mundo igual. Y luego, en qué diferentes tratamientos de diferentes disciplinas podemos optar cuando tenemos bruxismo. Y al final os daré unos pequeños consejos, un pequeño automasaje y unos estiramientos que podéis hacer vosotras en casa y unos consejos para poder tener menos, reducir los efectos del bruxismo, ¿vale? Entonces, ¿el bruxismo qué es? Es un ámbito involuntario de apretar o rechinar los dientes superiores con los inferiores. No tiene un propósito funcional. El propósito funcional de nuestra mandíbula es comer, hablar, comunicarnos, pero cuando se realiza el bruxismo es de manera involuntaria y no tiene un propósito funcional. Hay diferentes tipos de bruxismo. La clasificación más grande, más conocida, es el bruxismo en vigilia o diurno y el bruxismo nocturno o en sueño. Ya como lo indica el nombre, en vigilia se produce por el día. Que se produzca por el día no quiere decir que seamos conscientes de ello. La mayor parte del tiempo no somos conscientes de que apretamos. Pero que se produzca de día nos hace más fácil poder ser conscientes y corregirlo. En cambio, el nocturno es muy difícil porque estamos durmiendo, no somos conscientes y es completamente involuntario, y hay mucha gente que no sabe que muerde hasta que ya tiene unos síntomas muy fuertes.
La fuerza oclusal que se produce, la fuerza de morder que se produce cuando estamos apretando los dientes con bruxismo es entre el 30 y el 60% de la que se produce al masticar, es decir, no es el 100%. Pero el problema viene porque como es un hábito mantenido, al final la fuerza total que se produce hacia los dientes es mayor que cuando masticamos. Es decir, yo cuando mastico, cuando como, pues estoy comiendo 20 minutos, media hora. En cambio, apretar los dientes, hay gente que aprieta los dientes las 7, 8 horas que duerme. Entonces, al final, el cómputo total de fuerza es muchísimo mayor. Luego hay otros dos tipos de bruxismo. Hay el bruxismo de apretamiento, que es simplemente en posición estática, apretar de manera mantenida los dientes de arriba contra los de abajo. Aquí hay una contracción muscular mantenida, no se relaja en ningún momento el músculo y hay menos desgaste de la dentición, ¿vale? Porque simplemente lo que haces es apretar en estático, pero sí hay riesgo de rotura o fractura de piezas dentales por esa fuerza que os decía que se produce en los dientes. El otro es el de frotamiento-rechinamiento, que es el que más preocupa a la gente, porque este sí que da a nivel estético unas consecuencias bastante visibles, que es un desgaste muy grande, como podéis ver aquí, en los dientes, ¿vale? Es esta gente que tiene los dientes como muy pequeñitos, muy cerca de la encía y además tiene la línea de los dientes, tanto los de arriba como los de abajo, súper recta, ¿vale? No hay irregularidades entre los dientes. Eso quiere decir que rechina hacia los laterales o incluso hacia adelante y hacia atrás y va como limando los dientes. En este tipo de bruxismo se produce contracción-relajación, ¿vale? Porque hay movimiento de la mandíbula. Entonces, hay un desgaste, pero también hay una fuerza oclusal y también hay mucho riesgo de sufrir fractura o rotura de piezas dentales. ¿Por qué se produce el bruxismo? Actualmente existen muchas teorías, hay muchos estudios todavía que se están realizando, pero sí se sabe que el mayor desencadenante son el estrés y la ansiedad. ¿Vale? Eso está muy demostrado, un porcentaje altísimo, aunque haya otros factores que influyan, el mayor desencadenante es estrés o ansiedad. Pero además hay otros factores que pueden influir, como puede ser una desalineación de las piezas dentales. ¿Qué es eso? Simplemente lo que os dicen los dentistas, una mala mordida, ¿vale? Que tu mordida no encaja. Puede haber mordida cruzada, protrusión de la mandíbula inferior, esta gente que tiene el mentón muy para atrás también. Es simplemente que la mordida no encaja, no es perfecta. Entonces, al no encajar, se produce un hábito, es como una reacción de nuestro cerebro primitivo, ¿vale? Que busca volver a alinear la mordida, porque esto es un dato curioso, en los niños sí se produce bruxismo de manera natural, porque es una manera que tiene nuestro cuerpo de ir moldeando nuestra mandíbula y de ir estimulando la fuerza de los músculos de la mandíbula y de ir alineando nuestra mordida. Si tú tienes una mordida torcida, tu cerebro primitivo, aunque tú no eres un niño y no se va a modificar la mordida, sino que va a ir a peor, va a intentar hacer otra vez ese gesto para corregirla. Si además tienes ansiedad y estrés, pues eso ya es un cóctel molotov para el bruxismo. Luego, otros factores que también influyen es el reflujo gastroesofágico. Esto ya es la pescadilla que se muerde la cola. Muchas veces la gente que tiene reflujo es gente que ya tiene estrés. Entonces le produce reflujo y el reflujo le empeora ya el bruxismo. Luego hay enfermedades neurovegetativas o otras enfermedades neurológicas como la esclerosis múltiple, la parálisis cerebral infantil, ¿vale? Esto ya es causa neurológica, ya sería verlo con el neurólogo, que sí se produce bruxismo de manera patológica. Este es otro tipo de bruxismo que ya es a consultar con un neurólogo. Luego la gente que tiene hábitos del sueño, trastornos del sueño, la gente que ronca, la gente que tiene apneas del sueño. La apnea del sueño es gente que cuando está durmiendo deja de respirar. No es peligroso, simplemente que dejas de respirar y tu cerebro lo que hace es despertarte para que tú vuelvas a respirar. Entonces, gente que se despierta muchas veces por la noche. Entonces, esta gente al no dormir bien también le empeora el hábito del bruxismo o se lo puede desencadenar. Esto sí que está muy demostrado. Hay ciertos medicamentos como antidepresivos o antipsicóticos que producen bruxismo. Y esto ya sería también un tema a tratar con el médico, con el médico especialista que hubiera recetado este tipo de medicamentos. Y luego, últimamente hay unas investigaciones que hablan también de ciertas alergias o enfermedades autoinmunes que pueden desencadenar el bruxismo, aunque esto está todavía en desarrollo y en estudio, así que no se puede afirmar tampoco mucho, pero bueno, ahí está. ¿Qué efectos tiene el bruxismo sobre nuestro cuerpo? Bueno, pues el más visible y el que más le preocupa a la mayoría de la gente es el desgaste de las piezas dentales.
¿vale? Esto es lo que más te dice la gente y a lo que más acude la gente al odontólogo. Se producen en muchos casos, más de lo que se cree, se producen mucho fisuras o fracturas de las piezas dentales, ¿vale? Hay gente que lo que haces es que como vas debilitando y vas presionando cada vez más los dientes, llega un punto que hay gente que dice, pues un día comiendo una nuez se me partió el diente. Eso es porque has desgastado tanto, tanto, tanto que un día simplemente masticando algo que no debería darte tanto problema ha hecho romper tu pieza dental. Y también, debido a ese desgaste del esmalte, se produce una sensibilidad dental muy fuerte en muchos casos y el hecho de apretar y de empujar los dientes contra la encía produce una sensibilidad de las encías también bastante importante. Otros efectos son los problemas musculares, ¿vale? Produce contracturas y tensiones en la musculatura cervical y dorsal, produce cefaleas, dolores de cabeza tensionales, y produce dolor y trastornos en la articulación temporomandibular, es esta articulación de aquí, ¿vale? La de la mandíbula, inflamación, luxaciones, desgaste del disco de la articulación, ahora os lo enseño para que lo conozcáis un poco. También produce, esto no lo sabe mucha gente, acúfenos y pitidos en los oídos, luego os explicaré también por qué, y evidentemente produce trastornos del sueño, ¿vale? Nuestra calidad del sueño va a ser mucho menor, porque si tú no estás relajada durmiendo, tu sueño no va a ser reparador. Es esta gente que te dice, yo duermo mis 8 horas, pero yo me despierto y estoy agotada como si no las hubiera dormido. ¿Vale? Es gente que no tiene insomnio, pero no tiene un sueño reparador. La calidad del sueño se mide por dos variables. Una es la cantidad de horas que tú duermes y otra es la calidad, que tú te levantes descansada o no. Si tú has dormido 8 horas y estás agotada al levantarte, es que no tienes un sueño reparador, da igual que duermas 10 horas. Problemas musculares, ¿por qué se producen? Quiero que entendáis que el músculo masetero, el que se encarga de apretar, es este de aquí, ¿vale? Es este de aquí que viene desde más arriba del arco cigomático, que es este huesecillo que tenemos aquí, que se le marca a alguna gente. Pensaros que viene desde más arriba, desde aquí más o menos, y viene todo por aquí hasta engancharse aquí abajo. Es todo esto, es un músculo muy potente. Entonces, si os fijáis cuando mordéis, no estáis solo tensando el masetero, estáis tensando ya de base el suelo de la boca, que son los suprayoideos, es decir, esta musculatura de aquí. Estáis tensando los infrayoideos, que es esta musculatura de aquí, que aquí también tenemos músculos. Estáis tensando el esternocleidomastoideo, que es este, que a alguna gente, a algunas mujeres sobre todo, se le marca mucho, le dicen que es el músculo de la tensión. Y estáis tensando también toda la musculatura posterior, ¿vale? Toda esta musculatura del trapecio, veis lo grande que es, pero luego los pequeñitos también que hay por atrás, ¿vale? Se llaman los suboccipitales, que son los que están debajo del cráneo, que están entre la cervical y el cráneo. Y son músculos muy pequeñitos que cuando se tensan hacen esta postura de la cabeza que hace como que tu cervical merme. Es decir, hay gente que tiene la cabeza como hacia adelante y luego como metidita así, como que su cervical es cada vez más pequeñita. Eso es porque toda esa musculatura muy pequeña, en vez de estar relajada y manteniendo tu posición erguida, lo que está es muy contraída y te está arrastrando el cráneo. Esto es lo que produce esos dolores de cabeza que la gente te dice, viene desde atrás, me nace aquí y me aprisiona, es como un casco. Se producen sobre todo por estos músculos tan pequeñitos y tan importantes. Los problemas en la articulación temporomandibular, la ATM se llama, os voy a explicar por qué se producen. La articulación temporomandibular está aquí, ¿vale? Esto es el cráneo, aquí está la mandíbula inferior y aquí aumentado, veis, este es el arco cigomático que os decía, el huesecillo de aquí de la cara, y luego tenemos el ángulo inferior y fijaros cómo aquí, cómo es la articulación aquí, esto es el cráneo, ¿vale? Lo que veíamos aquí. Esto es el ángulo inferior de la mandíbula y fijaros que aquí tenemos como una almohadilla, que es el disco. ¿Vale? Esto es como el menisco en la rodilla. Es una almohadilla que lo que hace es amortiguar. Y puedes tener muchos problemas en este disco, igual que tienes problemas en el menisco de la rodilla. ¿Por qué? Ahora os lo voy a mostrar en un vídeo. Este es un vídeo en el que vais a ver cómo cuando se abre y se cierra la mandíbula se produce un deslizamiento. A la izquierda vais a ver el deslizamiento natural que tiene el disco, ¿vale? Y a la derecha vais a ver un disco inflamado, aprisionado, que cuando está inflamado y aprisionado, esa presión hace que al deslizarse
no se desliza de manera natural, sino que se produce como un roce, como en el menisco de la rodilla. Igual, cuando yo tengo el menisco aprisionado e inflamado, en vez de deslizarse de manera natural, lo que hace es aprisionar y pellizcar. Entonces es lo que nos duele. Vais a verlo aquí. Aquí es un deslizamiento normal, se abre y se cierra la mandíbula. Y aquí está muy contraído el músculo, hay una inflamación y cuando se desliza hacia adelante, incluso el disco sobresale, protuye fuera de la articulación. ¿Vale? Y aquí vienen muchos problemas de luxación de la mandíbula, esta gente que te dice que es que a mí cuando abro la boca hay un lado o los dos que hace clac, como que cruje. Eso es que la mandíbula no tiene suficiente deslizamiento aquí y lo que hace es como luxarse un poquito, ¿vale? Salirse, como se diría antiguamente, salirse un poco del sitio. No pasa nada porque está llena de ligamentos y de músculos que la sujetan, no se te va a descolgar nunca la mandíbula, pero el problema que da es que se inflama mucho, puede dar desgaste, ¿vale? El mismo desgaste que nos dan las vértebras en los discos intervertebrales o en el menisco de la rodilla nos puede dar en este disco. Y es esta gente que tiene un dolor ya crónico, ¿vale? Que le duele siempre aquí, que le duele al abrir y cerrar, al comer, al hablar. Es un dolor muy desagradable, bastante desagradable. Y en estos casos ya es porque has tenido bruxismo durante mucho tiempo, muy prolongado. Luego, las cefaleas, los dolores de cabeza. Vale, quiero simplemente esta diapositiva que parece mucha cosa, simplemente quiero que distingáis entre migraña, que no tiene nada que ver, ¿vale? La migraña tiene una causa neurológica, se ha visto que influyen muchas cosas, factores hormonales, alimentación, ambientales, estrés, vale, muchas cosas, pero bueno, la migraña tiene su tratamiento. La migraña es un dolor quien la haya sufrido alguna vez lo sabe que es un dolor muy intenso de cabeza. Da una fotosensibilidad, es decir, una sensibilidad a la luz y a los ruidos brutal, es decir, la persona que tiene migraña no puede levantarse de la cama. Entonces no estamos hablando de este tipo de dolor de cabeza. El dolor de cabeza de sinusitis es un dolor de cabeza que te da alrededor de los senos, ¿vale? Es cuando estamos enfermas y con la nariz muy atascada, tampoco es este dolor de cabeza. La cefalea en racimo es un tipo de migraña que te da detrás del ojo, ¿vale? Eso tampoco es una migraña. El dolor de cabeza que nos da con el bruxismo es la cefalea por tensión, es la presión en la cabeza, ¿vale? Yo tengo la sensación, la gente te lo describe como si tuviera un casco que le aprisiona la cabeza, ¿vale? Como que te la aplasta. O hay gente que te dice que nota que le late dentro, ¿vale? Como si tuviera todo esto súper tenso y nota latir la sangre contra el cráneo, ¿vale? Es esa sensación. ¿Por qué tenemos acúfenos y pitidos en el oído cuando tenemos bruxismo? No voy a explayarme aquí en anatomía ni nada de eso, simplemente quiero que veáis a nivel del cráneo. Fijaros dónde está la articulación de la mandíbula y fijaros dónde está el conducto auditivo. ¿Vale? La mini lámina ósea que hay entre ellos. No hay espacio. Y con tejido, no somos solo hueso, tenemos tejido blando. El tejido blando, fijaros, aquí está el disco que os enseñaba antes, ¿vale? Esto es ligamento. Aquí está con la boca cerrada y aquí está con la boca abierta el disco y el ligamento. Fijaros qué pegadito está. O sea, eso cuando yo abro y cierro la boca o si hay inflamación o tensión, obligatoriamente se va a transmitir a esa zona de ahí. De hecho, no sé si os habéis fijado alguna vez cuando se os taponan los oídos en el avión, uno de los trucos que nos dan es bostezar, es mascar chicle, abrir y cerrar la boca, ¿vale? Es por eso, porque al abrir la boca, si os fijáis cómo se tensa ese ligamento, lo que hace es tirar del conducto auditivo, ¿vale? Tira de esa zona y la estira. ¿Qué pasa? Que si hay mucha tensión, lo que hace es que cuando yo tengo tanta tensión ahí, lo que hace es como aprisionar ese conducto y me produce, no es peligroso, no me voy a quedar sorda ni voy a tener ningún problema, pero me produce esa sensación. Hay gente que te dice que escucha menos, ¿vale? Que tiene el oído taponado, como parecido a cuando se te tapona en el avión, pues es por eso, es porque hay mucha tensión ahí en la articulación y está aprisionando ese conducto auditivo. ¿Qué tratamientos tengo si tengo bruxismo? Bueno, no quiero aquí vender demasiado los tratamientos, pero sí tengo que decir que cuanto más multidisciplinar, es decir, cuantas más diferentes disciplinas influyan, más eficaz va a ser. ¿Vale? El bruxismo, no quiero ser pesimista, pero es verdad que es muy difícil de eliminar, porque es un hábito inconsciente y cuando un hábito inconsciente se instaura, corregirlo es muy difícil. No es imposible, pero es muy difícil.
pero hay muchas veces que si yo lo abordo desde diferentes disciplinas, lo que voy a hacer es reducirlo casi a anecdótico. Me voy a centrar sobre todo en tres: en la odontología, en la psicología y en la fisioterapia. Lo más importante es saber qué es, no la causa, pero sí la causa más fuerte que tengo en mi bruxismo. Es decir, a mí lo que me desencadena apretar los dientes, ¿qué es? ¿Es que tengo reflujo? ¿Es que tengo unos hábitos del sueño horribles? ¿Es que tengo mucho estrés? ¿Qué es realmente lo que me está a mí desencadenando el bruxismo? Si yo encuentro esa causa, o tengo la mordida mal, por ejemplo, si yo encuentro esa causa, voy a poder abordarlo de una manera mucho más específica, porque si yo, por ejemplo, mi problema es que yo tengo muchísimo estrés, pero yo pongo una férula de descarga, vale, muy bien, pero es que mi problema va a seguir ahí, y entonces yo voy a seguir apretando, ¿vale? Desde la odontología, ¿qué se suele hacer o qué tratamientos hay? Bueno, el más conocido, y supongo que conoceréis todas, son las férulas de descarga. Las férulas de descarga, no estoy en contra, a pesar de lo que he dicho antes, sino que estoy muy a favor, sobre todo en casos donde mucha gente que te dice que tiene un desgaste muy grande de los dientes, ¿vale? Lo importante ahí en ese caso es dejar de desgastar esos dientes y tener riesgo de perder la pieza dental. También la gente que tiene mucha sensibilidad en los dientes y las encías viene muy bien. La gente que tiene mucho dolor aquí en la articulación, no tanto con contracturas, dolor de cabeza, sino aquí. La gente que dice, a mí lo que me duele es esto, la articulación. Pues la férula va bastante bien porque como te mantiene la boca ligeramente abierta, la tensión que se produce a nivel de la articulación se reduce. Entonces ayuda. Mi consejo, la férula, aunque sea más cara, siempre hacerla con un especialista. Yo sé que hay férulas que se venden en la farmacia, pero pensad que si voy a pasar 7, 8, 9 horas con una férula puesta, si pongo una férula que no está adaptada a mi mordida, lo que voy a hacer es cargarme absolutamente mi mordida. Entonces, después sí que voy a tener que ir al dentista a hacerme un aparato para corregirme esa mordida. Así que, aunque yo sé que son muy caras, si me voy a hacer una férula de descarga, por favor que sea con un profesional siempre y que sea bien adaptada a mi mordida. Otra de los tratamientos es la corrección de la mordida, ¿vale? Simplemente la ortodoncia. La gente que tiene una mordida muy mala, que no le encajan los dientes, se puede corregir la mordida, entonces muchas veces se soluciona o se reduce muchísimo el bruxismo. Luego, en los problemas que os decía ya muy graves de discos, esta gente que ya tiene el disco muy desgastado, ¿vale? Igual que el menisco de la rodilla se puede operar, el disco de la mandíbula también se puede operar. ¿Qué pasa? Se hace en casos muy extremos, ¿vale? Cuando ya el disco está muy desgastado y no hay otra solución, cuando hay un dolor muy crónico y muy fuerte. Hay muy pocos cirujanos maxilofaciales que lo hagan, simplemente porque todavía es un problema, entre comillas, bastante moderno. Entonces, hay muy pocos casos ya degenerados. Supongo que en 10, 20 años ya será como operarse el menisco de la rodilla, será algo muy habitual, pero hoy en día no es muy habitual hacerlo. Y luego, sé que cada vez más, algunas lo conoceréis, se está aplicando la toxina botulínica, el Botox. La toxina botulínica no es algo nuevo, se usa muchísimo en algunas enfermedades neurológicas, como parálisis cerebral infantil. Cuando hay en algunas enfermedades neurológicas se produce una contracción intensa, mantenida, patológica del músculo, que es imposible relajarlo. ¿Vale? No hay manera porque es un error en el sistema nervioso y no hay manera de relajarlo. En esos casos se inyecta toxina botulínica y ahora se está haciendo en el bruxismo. Gente que no se le da corregido el hábito y no hay manera, se le inyecta la toxina botulínica. No estoy 100% a favor, pero tampoco estoy en contra. Quiero que si alguien se va a poner toxina botulínica en el masetero, quiero que conozca 100% lo que se está poniendo. Uno, la toxina botulínica tiene un tiempo limitado, ¿vale? Su efectividad va de 6 meses a 1 año. Más allá de 1 año no es efectiva, es decir, tu músculo va a volver a apretar igual. Entonces tienes que entender que te vas a poner una toxina, porque es una toxina que mata una motoneurona, que va a tener un tiempo limitado de efectividad. ¿Qué pasa? Que si tú tienes muchísimo dolor, que no eres capaz que has probado de todo, que es esta gente que te dice, he ido a 50 fisios, a 50 osteópatas, a no sé qué, al psicólogo, al odontólogo, me he puesto el aparato, nada, sigo mordiendo y yo tengo un dolor insoportable. ¿Me pongo el Botox? Sí. Sí, porque además te va a dar un alivio brutal y a lo mejor con el Botox rompiendo ese hábito, ¿vale? Paralizando ese músculo, a lo mejor ahí, en ese margen de 6 meses, 1 año, tienes una ventana maravillosa para deshacer el bruxismo. Así que, ¿por qué no? Pero hace 6 meses que aprieto los dientes, me voy a poner Botox porque me han dicho que es buenísimo. Bueno,
quiero que sepáis lo que es y los efectos que tiene. Es una toxina, ¿vale? Lo que haces es paralizar el músculo, entonces también con moderación, pensar que no es como, es algo que tiene efectos secundarios, no vas a poder ponerte Botox cada 6 meses de aquí a que tengas 80 años, así que tiene también una durabilidad y unos límites. La psicología, diréis, ¿por qué he metido la psicología aquí? Porque aquí voy a romper una lanza en favor de mis colegas psicólogos. La mente es una parte más del cuerpo. Vale, si a mí me duele el hombro y voy al fisio, voy al traumatólogo, si a mí me duele la rodilla y voy al especialista, si a mí me duele la espalda y me la voy a tratar, ¿por qué si yo tengo una situación de estrés, de ansiedad o un periodo en mi vida muy difícil de gestionar, ¿por qué no voy a pedir ayuda? ¿Por qué no voy a acudir a alguien que me pueda ayudar? La mente no quiere decir que estés mal ni que seas incapaz, simplemente es que un profesional te va a ayudar a gestionar una situación que tú no eres capaz. ¿Por qué? A lo mejor yo me estoy mal de una rodilla y no soy capaz de arreglármela. No es que yo sea inútil, es simplemente que necesito ayuda. Pues la psicología es algo así. Cuidar la mente es cuidar el cuerpo, ¿vale? Las personas, creo que hoy en día, además con la pandemia, todos sabemos que cuando la mente no está bien, el cuerpo tampoco. Quiero decir, el estrés tiene unos efectos, ahora estamos hablando del bruxismo, pero horribles. En estómago, en todo, músculos, todo. Así que si lo necesitamos, creo que es una herramienta buenísima para reducir el estrés y para mejorar este tipo de patologías. El yoga y la meditación son maravillosos para el bruxismo, maravillosos. Uno de los motivos más grandes por el que son muy buenos, sobre todo la meditación, es porque mejoran muchísimo la conciencia corporal. Yo no puedo corregir un mal hábito si yo no sé que lo tengo, si yo no soy consciente de tenerlo. El yoga y la meditación se trabaja muchísimo la conciencia corporal, la conexión con mi cuerpo. Entonces, la gente que hace yoga y meditación y que tiene bruxismo te lo dice, y lo he escuchado muchas veces, dicen, ostras, desde que lo hago es que me doy cuenta de que estoy mordiendo y digo, ostras, voy a relajar porque estoy mordiendo. Y antes no me daba cuenta y ahora me doy cuenta que estoy en el ordenador y estoy mordiendo. Entonces son buenísimos ya solo por eso diría que son maravillosos. Pero es que además está demostrado que reducen el estrés, que mejoran la calidad del sueño, y son dos desencadenantes muy grandes del bruxismo, y además mejoran la postura y aumentan la flexibilidad muscular. Es decir, no solo reducen causas o desencadenantes del bruxismo, sino que ayudan a tratar consecuencias del bruxismo. Entonces son dos disciplinas que van muy, muy bien. Y luego ya la fisioterapia. ¿En qué puede ayudar la fisioterapia? Pues en relajar los músculos de la mandíbula y el cuello, ¿vale? Todos esos músculos que hemos hablado antes se pueden tratar, estirar y relajar. Mejoran mucho los dolores de cabeza, ¿vale? Existen tratamientos en terapia manual para reducir ese dolor de cabeza tensional. Se moviliza la articulación, se hacen técnicas para abrir esa articulación, para movilizarla, entonces se reduce la presión en el disco, se relajan los ligamentos y mejora el dolor en la articulación, y también puede ayudar a reeducar el hábito, ¿vale? Con ejercicios, con pequeños consejos se puede reducir y reeducar el hábito. Y ahora os voy a explicar un pequeño automasaje y un par de estiramientos que podéis hacer vosotras en casa. Vale, si queréis tomar notas, es muy sencillito. Es para, si yo tengo un día que me molesta mucho o si yo soy consciente que tengo mucho bruxismo y tengo bastante dolor, viene muy bien para paliar esas molestias. El automasaje, se hacen 5 repeticiones de cada pase, ¿vale? Voy a hacer 5 pases en 5 zonas de la cara y de cada de esos pases voy a hacer 5 repeticiones. Se puede hacer a diario o incluso 2 veces al día, por la mañana y por la noche. Es un masaje lento y profundo. Vale, no me estoy haciendo un masaje de estos relajantes de la piel, sino que estoy incidiendo en el músculo, pero nunca debe doler. Vale, tengo que notar que estoy estirando el músculo, pero que no me duela. Voy a aprovechar para hacer un poquito de conciencia corporal, voy a hacer una respiración lenta y fluida mientras hago el masaje, puedo incluso cerrar los ojos, poner unas velas, ¿vale? Hacer un poco de introspección, porque eso me va a ayudar también con el estrés. Y al final, yo aconsejaría siempre al final del masaje tener un momento de introspección también, cerrar los ojos y ser consciente de cómo me he quedado yo después del masaje. Es decir,
¿Qué noto? Noto más calor, noto relajación, noto molestia en alguna zona, un poco de propiocepción, ¿vale? De autoconocimiento. Vale, pues vamos allá. El masaje voy a tomar como referencia para la cara, voy a tomar como referencia el arco cigomático, ¿vale? Es este huesecillo que tenemos aquí, que se llama los pómulos. Y entonces voy a partir de donde son más prominentes aquí y voy a masajearme la sien hacia arriba, ¿vale? Entonces parto desde el arco cigomático con las yemas de los dedos y me hago pases hacia arriba por la sien. Vais a notar que ahí hay un músculo, hay parte del masetero y también hay parte del músculo temporal. Esto es súper bueno para esos dolores de cabeza que dan, de esto que te laten las sienes, ¿vale? Que notas la tensión ahí en esa zona, va súper bien. Haces unos pases profundos, lentos, desde el arco cigomático hacia arriba, 5 pases. Luego, desde el arco cigomático, desde casi la oreja, ¿vale? Y justo por debajo del arco cigomático voy a hacer pases hacia adelante. Ahí sí que puede molestar un poquito más, ¿vale? Ahí estoy encima del masetero puramente. Lo vais a notar que aquí cerca de la oreja hay más tensión. Vengo hasta la boca incluso, ¿vale? Me masajeo ahí debajo del arco cigomático. Ahí lo voy pasando. Noto que el músculo se va estirando cuando voy pasando los dedos. Y ahora, siguiente pase, justo por debajo de donde estaba, por el medio de la boca, donde están los hoyuelos, vengo hacia adelante, ¿vale? Por el medio del moflete. Mismo pase, desde atrás hacia adelante. Desde casi la oreja, que es donde nace la articulación, donde os enseñé antes en la imagen, ahí vengo pasando por aquí, 5 pases. Y luego, ángulo inferior de la mandíbula, justo por encima, ¿vale? Aquí está el huesecillo, pues justo por encima, también vengo desde casi la oreja y vengo hacia adelante. Ahí, con estos 3 pases, bueno, con estos 4 pases ya me he masajeado toda la zona del masetero, ¿vale? Lo que os enseñé antes, que es donde estaba todo el músculo de la mandíbula, pues ya lo he masajeado todo. Y ahora, el último pase lo voy a hacer desde labio superior, desde el medio, voy a hacer un pase hacia la mandíbula, ¿vale? Voy a terminar justo donde está la mandíbula. Lo que voy a hacer aquí es relajar la musculatura de la cara. Y a la vez voy a terminar en masetero. Voy pasando, veis que son pases profundos, ¿vale? Sin que me duela, pero no estoy haciendo masaje en la piel, sino que estoy profundizando en el músculo. Y vais a notar que la cara ya está como calentita, ¿vale? Incluso que se puede poner roja la piel, eso es bueno, ¿vale? Es un aumento de la circulación en la zona y es muy bueno. Hay 5 pases. Y vale, ahora es cuando, al terminar, noto, normalmente la sensación es como de calor, ¿vale? Como mucha circulación en la zona, eso es buenísimo. Es como cuando te das un masaje o cuando te pones calor en una contractura, notas como que late, como que está calentito, eso es muy bueno, muy, muy bueno. Elimina toxinas y relaja el músculo. Luego os voy a enseñar 3 estiramientos, aunque bueno, 2 seguramente ya los conocéis, pero los voy a repasar. El músculo digástrico, olvidaos del nombre, la cara es el cuello, ¿vale? Es la musculatura de la parte anterior del cuello. Entonces, para estirarlo, lo que voy a hacer es que con la palma de la mano voy a bloquear mi esternón. Mi esternón es el hueso del escote, ¿vale? Entonces voy a fijarme dónde está este huequecillo, donde yo pueda meter el dedo, que hay un arco aquí, esto es donde empieza el esternón. ¿Vale? Entonces en esa zona voy a colocar la palma de la mano y voy a presionar y a llevármela hacia abajo. Presionas la piel y arrastras hacia abajo. Ahí ya estás tirando de la parte inferior, ¿vale? Estás tirando de piel, pero estás arrastrando músculo también. Vale, en esta posición lo que voy a hacer ahora es una protusión de mi mandíbula inferior, es decir, voy a llevar mi mandíbula inferior hacia adelante. Ya solo con este gesto ya estoy tirando, ¿vale? De esta zona de aquí. Y si además crezco, hago protusión y hago una extensión, es decir, miro un poco al cuello, vais a notar que ahí tira. Si estáis tirando bien, ahí de vuestra mano, vais a notar que ahí tira la cara anterior del cuello.
Ahí estáis estirando la parte anterior, toda esta musculatura, aunque notéis que es piel, también estáis arrastrando fascia y músculo, ¿vale? Porque todo está pegado, en el cuerpo no hay estructuras por separado, entonces si yo estoy estirando la piel, también estoy tirando de lo que hay debajo. Y esto viene muy bien para cuando tenemos sensación de mucha tirantez aquí, ¿vale? Muchas veces la gente que tiene bruxismo nota con mucha tirantez, hay gente incluso que se atraganta mucho con la saliva, ¿vale? Eso se produce por lo mismo que se produce en el canal auditivo, lo de los pitidos y todo eso. La gente que dice, cuando estoy estresada, la verdad es que me atraganto mucho con la saliva. Eso es porque aquí, como hay mucha tensión, atrapa esa zona de la glotis y como la saliva la tragamos de manera inconsciente, ¿vale? No es algo que cuando estamos comiendo sí que estamos controlando, no atragantarnos, pero la saliva es algo que no estamos pensando. Y si hay mucha tensión, ahí la glotis puede fallar un poquito y podemos atragantarnos. No es peligroso, no pasa nada, pero es muy molesto y se produce por la tensión que hay en esta musculatura de aquí. Luego, otro estiramiento es el del esternocleidomastoideo, que es esto que los que hayan ido a fisio y se lo hayan tratado lo odiarán a muerte. Vale, es esto que está aquí, este músculo de aquí, que viene desde detrás de la oreja, apófisis mastoides de la mandíbula hacia la clavícula. Vale, este músculo lo voy a estirar con una inclinación hacia el lado contrario y una rotación hacia ese mismo lado. Lo voy a partir en trozos. Lo primero que tengo que hacer es con la mano, imaginaros que voy a estirar el músculo del lado derecho, ¿vale? Para no hacerme yo lío con derecha e izquierda. Entonces, con la mano izquierda voy a bloquear la clavícula derecha. Igual que antes, con la palma de la mano cojo la clavícula, presiono y la llevo hacia abajo. En esta posición voy a crecer, ¿vale? Nunca me aplasto cuando hago un estiramiento, sino que alargo la columna. Y en esta posición voy a inclinar mi oreja izquierda, hombro izquierdo, y voy a girar mi cabeza hacia la derecha, hacia el techo. Inclinando, ¿vale? Mantienes esa inclinación. Y vais a notar cómo tira esta zona de aquí, ¿vale? Puede tirar no solo el esternocleidomastoideo, sino también puede tirar escalera hacia la derecha. Y me quedo ahí. Vale, lo mismo hacia el otro lado, ¿vale? Siempre, primero, bloqueo clavícula, inclino hacia el lado contrario y miro al techo hacia el mismo lado. Importante que tires de la clavícula hacia abajo, si no te va a tirar mucho menos. Y sigo creciendo. Si me quedo aplastada ahí, encorvada hacia abajo, no me va a tirar absolutamente nada. En cambio, si alargo la columna, me va a tirar mucho más. Vale. Y luego, por último, esto es un estiramiento que yo creo que conocéis todas, pero bueno, siempre viene muy bien repasarlo. El trapecio es este que siempre da problemas, que todo el mundo tiene fatal siempre. Igual que los otros, quiero que probéis la diferencia también, porque no hay nada mejor que probarlo en una misma para saber cómo sí que es verdad lo que te están diciendo. Quiero que probéis la diferencia entre estirar alargada, como yo os digo, creciendo, como os decimos mucho en almacén, en yoga y en pilates, de alargar la columna hacia el techo, ¿vale? Así, de alargar tu columna, a probar a estirar así, encorvaditas y aplastadas, porque la diferencia es brutal. Lo vais a comprobar, ¿vale? Entonces, para estirar el trapecio, lo que voy a hacer es, primero, me voy a alargar, quiero que probéis primero alargándose y luego sin alargar. Y voy a inclinar oreja izquierda a hombro izquierdo. Ahí ya me está tirando. Que no me tira mucho y puedo ir un poco más, puedo tirar de la cabeza hacia ese lado. Pero este hombro tiene que tirar hacia abajo, ¿vale? No puedo hacer esto, sino ahí, y ahí os está tirando. Puedo girar un poquito mi cabeza también, ¿vale? Hacia la axila de ese lado para que me tire un poco más a posterior. Ahí ya juegas tú un poquito con dónde te tira más. Si te tira más solo inclinando, pues inclinando. Y si no, pues rotando un poquito. Y vuelvo. Y ahora quiero que probéis así. Relájate, deja caer los hombros. Ahí, esa posición malísima que los fisios odiamos muchísimo. Y ahora estira. Y a ver si te tira o no. Tira un poquito, pero puedes incluso, yo puedo incluso tocar con la oreja en el hombro. Y en cambio así, soy incapaz. Vale, esto es la diferencia entre un estiramiento bien hecho o mal hecho. Lo importante muchas veces no es tirar, sino colocarse bien. Vale, y del otro lado sería lo mismo. Primero me alargo, luego inclino y luego, si puedo, tiro con la mano y este hombro va hacia abajo. Si quiero girar un poquito y si no me quedo simplemente inclinada.
Vale, y el último es para los músculos esos pequeñitos que os enseñé antes, los occipitales. Este es igual. Tengo que crecer. Si no crezco, si me quedo así aplastada e intento estirar, no me tira nada. Vamos, no me estoy haciendo nada. Entonces, primero me alargo, luego meto el mentón, ¿vale? Como si quisiera hacer papada. Y a partir de ahí me cojo el occipital por aquí, la coronilla, y ya me miro al pecho, tiro con las manos a mirarme al pecho. Si estoy creciendo, alargando desde la coronilla y con el mentón bien metido, me va a tirar en la parte posterior justo debajo del cráneo, en el cuello. Si estoy aplastada así y estoy tirando, puedo tirar todo lo que quiera, puedo enrollarme que no me va a tirar nada. Vale, quiero que probéis así, ahora aplastaditas, recogiditas así, que hagáis así, y vais a ver que no tira absolutamente nada. Bueno, puede tirar un poco la espalda, pero no estás estirando los músculos de aquí, eso os lo garantizo. Vale, eso es lo que podéis hacer vosotras en casa, ¿vale? Hay si buscáis en internet, hay 1000 automasajes, 1000 técnicas. He escogido estas porque me parecían sencillas y bastante concisas, pero hay 1000 y una más, ¿vale? Lo que quería era que hiciéramos unos pases que se centraran en esta zona del masetero sobre todo y luego 2 o 3 estiramientos que incidan sobre todo en... Si os fijáis, hemos estirado parte anterior, parte lateral y parte posterior del cuello, ¿vale? Con esos estiramientos globales. Luego, unos consejillos para la gente que tenga bruxismo y recomendaciones para casa son, si te duele un lado, si te duelen los dos, pues ya, no es que esté peor, pero ya este consejo no te sirve. Pero si te duele solo un lado, se recomienda comer del mismo lado de la molestia de forma suave. ¿Por qué? No quiero enrollarme mucho, pero básicamente es porque cuando te duele un lado, normalmente es porque tienes mucha tensión del otro lado, ¿vale? Y no te deja abrir bien la mandíbula, entonces de ese lado lo que hace es como luxarse o salirse un poco del sitio la mandíbula para poder compensar esa falta de apertura de este lado que no te duele, pero que está muy tenso, y entonces lo que se está jorobando es este disco de aquí. Es un poco contradictorio, ¿no? Porque a mí me duele aquí, pero lo que tengo mal es aquí. No es que esté mal aquí, es que aquí hay mucha tensión muscular y aquí está inflamado el disco. Son dos cosas distintas. Entonces lo que tengo que hacer es comer el lado que me molesta de manera suave para mandar información a mi cerebro de que tiene que hacer más fuerza con este y menos con este lado, ¿vale? Hay un desequilibrio muscular. Es muy importante, si tienes bruxismo, y en general también, pero bueno, sobre todo un bruxismo, evitar masticar en la parte anterior de la dentadura. Si mastico en la parte anterior de la dentadura, estoy ejerciendo mucha presión, ¿vale? Y eso da lugar a que mucha gente que mastica en esta zona, lo que hace es luego se queda ya con los dientes apretados. Evitar comer alimentos duros, ¿vale? El turrón duro, las nueces o los frutos secos son maravillosos para la salud, pero es verdad que si tengo un episodio grave de bruxismo, ¿vale? No digo que si tienes bruxismo nunca comas esas cosas, sino que